I carrière no mbaar ten i laya o lakas aussi xan carriere um a layel pir waada nde'u meen pir waada, pir waada. Na jamano faaga itam xaye mbaar i anda yee no saate fe mar wax deg a looc a re'a xa andoona yee Mamar fop a ndaman'an ndaa ne mbaar a fi'ta maaga mbir sankoñ saate nu lim'oona ke wiloxona itam pir sankoñ a re'u maaga. Ne da nqetoogina encore a ref ka andoona yee wax deg yala qel ka andoona yee a nqet'anga maaga ta lay ee to invitation a jegoogu na jamano faaga fogree fo ndiiki ndax mbir a inviter ooge a cungel itam. Axa kañ ke taxna com ke ndiik ne yaaga saate nu warna mbir leŋ suteego jegee yen ɓaato fi'aa i mbirnwana inwa pir ke may représenter ka. O mbaar xaƴa o mbaar a retange o lakas a présenter ndaa a mbaar a xesanga rokid i mbir saate fa na ref kañ. Mbir a adna leŋ soom a adna. I ke tax com ke njeg'u doole. To o kiin o kiin reta no saate of. Saate of o retana o mbaar a jeg'anga a soɓanga njom a jega o mbaar a reta waxambaane yoqkee no saate fa. Ken taxu bon pir ke ndiik ne a njega ke ndesanda ndaa matee njeg wa ngeeruna den parce que entourage fene yaacu manquer. Xan a soɓanga saate fa inwa bo waxambaane ke ino xa teɓandong a ino we mbarooma ndar a ino e o naranga caaxan sax o ƴakilooxanga sax wiin we tega njom bo sans waay i njoma mat esa particulier soom. I nga'a ye na jamano faaga itam maak we wax deg yala ne laytanoona a nde'a wa andoona yee wax deg yala roog a jega ka roog a ci'na den ndaa oxe maafrogeena itam i nan'a ye itam ten itam a ɓeeduwange a jeg ka roog a ci'una kam nqel. A ndiig ne axa kaaga jega parce que a ndetanga ba layong me i mbi'a ke warna in xa ando njom ne. Nu laamtin o ten. Nu laamtin o ten. Wiin we mbee mbi'aa ɓor ke kañ to laamtand i xan a jeg ma tolloorna fa lay a fadanga xan a layel fa lay a fadanga xan o lay. Ndigil. Oxe wondoona njongum ten andu keɗeñ ke ndefna njongum ten andu. Wiin we xan a mbi ke warna den na saayir fa baatin fo kan nu kaag na ref xan wiin we ngeenoox teen. Waam o lay me o mbaar keke anda o mbaar ten yoqɗoran wiin we keke ndaa wiin we paangan o mbaar. Mbi'a fop ke da mbar'ina mbi' no ten. Ke mbaar teranga nu xarna o mbaar a jegaan pour njom teranga nu xa waagoona xalaat na adna o mbaar a jegaan njom refe caaxaan. Yaam o bugel o damtel. Ken reɗ'ee ɓor ken roog bindin no ten kañ. Ke te jegna na adna ke te jegna na njom ten soom jegum i. Bon i mbega émission wala boog ndax bon fada mi andoona yee maaga bug mungit refe lamit na buguma lamit kam ke andoona yee o ten ref ndax mbaar a moso soɓiid mbind ne mar looc te ref ka andoona yee pir sankoñ ngatun caate den a pare aniidin a soɓ koy saate pare na ma ndax a jega njom leŋ na andoona rek waagaxamo lay o ten na andoona yee a soɓiide ma nama nandu koom fo nama waajante. Com ke mbaara jopitina te ref ne pir ka andoona yee mbaara yoqna i mbir waada pour gi njom a war o jeg saate in o mbaar a war o maafir saate in a mbag waag pir ke inoxiida ngariid e ndambiid o mbaar non. Anda non o kiin o njom a fag'anga nu ngara maana o mbaar a garanga. Kon xaaga xana ref a jafeñ. Mi de ga'aam pir tadik ka andoona yee a mbaag'angeeno a soɓiid o mbaar kam saate in. An fo an? Comme kaaga moom jegee jafe-jafe moom kaaga moom ndax o koor oxe sax a jega pir ka andoona yee a citer an kam comum ke sax wa andoona yee wax dëgg yala a mbi'a com ndaa waaga itam wax dëgg yala comme champion a ndef wax dëgg yala to ne ga'toona bo lay waaga anda ye kon ne mbaar ref ne champion naaga ndeftu champion. Pour inoxiid o jootiid de saate in soɓiid o mbaar meen xo ye mbaar a refa tigi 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 ni mbete janglooxa gi njom ne so en fireer de ndaa ye mbaar a xaadna tigi tigi de a non. Mi de a jay ni kimi gon legi mbin jam ñaaƴo na andoona yee yete xaaɗa ti a waaga jootit. I anda i fina dara Pa Paul, ga'a ngoor ke jamano ndiiki, o ga'anga de topida nuun xaye, a mbug an den ndax a laya ine goor maak ke mbaag e com roog ci u den a qoox a maɗag nda maafir tooge kese. Kaaga itam ngoor ke na leya ken o leyange ñoom jegate ngoor ke laya xa'a mbaag e nangam fo nangam, a ndamit. Tam damanaam no ɓay no yaalum. Damanaam no ɓay no yaalum. A o kiin oxe fapa te ino a leyame njomarta o ino yena ɓolwa te ref maak a reta na koɓ a gata a fi'a tigo ga'a mais o jaayi jom kañ fa o ñusof o doon kama kañ ñusof o doon kama. Fa Paul ndeysaan no ke i layna rek ndeysaan i ngar anga rek pour témoignage ke nda onge i ndaawna na ndeysaan a ƴufa cer to kam a ɓuta nda itam inchallahu rabbi andaam i mbadanga na champion fe koy xan i nan ka andoona yee wax dëgg yàlla ke fop a cungoguna nda i njego ɗaayo maak content itam no ke andoona yee ndeftaan metandooxana no ke andoona yee ten ref a yoon ale xa ref ke wegit ka koy émission Ndiom Ñaal Thior Production a fod no caméra fe a jala calel mosu a numtida cosaan ne a numtida maak we ndax ngoor ke na jamano fe il faut i leya den ne cereer ne ñaaƴtoogina faak ne wiin we ndamirtoogina ne de atitoogina xi njom refe caaxaan kaaga culture sereer ref xaye i ngarangama koy bo leyele wo ref oxe warna témoigner o mbaar wax dëgg yàlla i njega ɗaya maak xa ref ke andoona yee ten yegoon cerof. Bon ke yegma ceres Thior Thior in way ngidma nuun Alay Sene in way ngidma nuun to yakara nuun xeɗan roog a damta nuun xeɗan roog a damta ino fop keke nu ñaaƴa ka refna ka warena cosaan sereer ka warel o ñoowan te ref gi njom njom ne mene soɓum to mene i mbaaskan wena mbi'an fop laal rek ka lala rek fat wiin we ande tige tig dena ref a ye refoona tig jeg tig bo adna fop a ƴufida ngara ndok teen ndiig ne drapeau chef de l'Etat fane jeg na fede faak an ɓisun. Attention in way yacana ke i njeg na i bo cambur ke ngara a mbug no njanga a ngeekin a ndokwin o leya waagu ka paagu niɓaan ferte na sal njongof fat ngoor ke saɗakino a ñoowdan ke refna cosaan fa nuun keke nu mbi'a foga ke na ñoowdana cosaan ban nger teen ban tay teen wargal nuun a ref mbiyeno content nam trop i a ciga jeg sax mate soɓaxama nda manu njofa mana waramo waro moof pourtant moof angama xan lay ka nu. Jokonjal. Ana fo yàlla saate maaga. Roog moƴu. Roog moƴu mi te ref. Ken fop. Émission fane waagimo ñako lay sen laacimo laya ti taxun a reɗ'anga ye nu ngara ngar ka jofna saate fa na lay ke giim non lay ke giim i fada teen nda ande fadiim teen Bakary fe andoona yee ten créer o ke Thior gidma lool Bakary o layanga a jeg ka andoona yee o layangaan sax o lay saale Bakary fo mbaar ɓito koores o den fo mbaar mbina njuwalem de ndimeen maaga yaay sarim a njuwalem xan ne coco na mana wa ma to koores a way yokatna ma tout nu a felaxama cocor ma mbina njuwalem deno ino mbaar Abdou Assisine kiin tout a fi'a ngoor an fana Fa Paul in way njokam a njal a paax ndak nam ke andoona yee aussi refu ngidmange. Ndax na jamano fe andoona yee wax dëgg yàlla i soɓtaam na andoona yee wax dëgg yàlla e prévoir an ndaa koy o bug ke andoona yee ten ref o fog bugi ngeen tan andoxe fog ke an ke refna ceere ne aussi o ten taxu o jaɓan ne aussi i njoka njal a paax no ke andoona yee a neewa a maya ndaa o njiriño kese a ref ndax témoignage ke a fi'angaan inchaallahu rabi i laya rek émission fe Ndiom Ñaal Thior Production TV a gar'u koy ma a ɗeetiid oxa andoona yee a témoignage no champion fo maak. Kon ne i mbi'ka rek fa Paul njoko ma njal a paax ngid moom layaam ee inchaallah i cooxaa nuun dig daje na émission fa lakas na champion fa lakas na saate fa lakas na jamano fa lakas joka njal. Jërëjëf.